Aja ringphāmeithui kaja ishi thāda program kachungchang chi yang ishina khuida lei kaja. Hat chornai kachungchang chi. Ishi worship sākhavai apam phāzatna. Hello, welcome back to Sir Songting channel. Bible singsalu yo. Bible le sir yang. Tena Bible ba singsalu. Okay. Thangmabiranu kala Bible kavā hina share sāranu, na sāranu, saikorali. Ro, MJ Boys Association na vāsāda lei ko. Mi kachivawui opinion na zangmida. Hello, good evening everyone. Ishi kali vāki jile na hāngsang haosa. Tangkhul tiang hāngla. Aja ishi TKLM wui worship vāki jine. Apamna exact wui matheirangai kha Maram Center helipad li da hānglei ya. Chieina ishi MK Boys Hostel mi ishi hostel katongkha. Chi worship chi vāngarumkhavai da zatlei, laga aja ringphāmeithui kaja ishi thāda program kachungchang chi yang ishina khuida lei kaja. Hat chornai kachungchang chi. Okay, kachung kaja chi da ya. Da. Okay. Nguikhai ne, nguikhai ne. Yeah, yeah, fine. Okay, we are going for the TKLM worship today. We will be partaking in most of the program, as our friend is mentioning here. So let's go and join the worship and let's have fun. Okay, let's go. Ishi hili. Oh. What a timing. Aish, arui makapli ya. Chi, chi. Chi, ishi hili zatserlei chi. Ishi mi machunglei teomang. Mi makuda machimang isi. Mi kateomang. Maram Center sangshunghaire. We are here at Maram Center. Maleishinamla city li pamlaga, Tangkhulwui worship vāhaora da hithāda makhong zatda lei chi. We are doing the same thing here. Khaning ungsakda lei chang. Ishi worship sākhavai apam phāzatna. Hello, welcome back to Sir Songting channel. As camera jim khangka ki sai kuisam leinde. Atung eina da khangka cha. Kuisam maklei theole ve. Chi. Ishi hili zatserlei ye. Yeah. Say nicely. Hello, hi. Subscribe. Subscribe, like and share. Share. Cho, chi. MK Boys Hostel ba chi. Chi. Wah, canteen long. Hi Tangkhul khu chi chaida zanghaina hili ya. South, North, East, West katongkha zanghaina hili. Hello, my name is Sojibem. Sir, my name is Simerson Sario. Hello, my name is Sorry Simashi. Hello, my name is Richard Solo. Hello, my name is Son Yungba. My name is Lina Shimra. Hello, my name is Kendit Prongshi. My name is Ramrasa. Hello, my name is Ben Muina. Yeah, yeah. Orang Chan. My name is Samung. My name is Sanjigam. Chu. My name is Rambam. My name is Sushan. My name is Doyalan Kushu. My name is Kudonge. Hello, my name is Shane Makasha. Hello, my name is Jinx. Yeah. Hello. Hello, my name is John Boy. Hello, my name is Black. Black. We are looking for the place for the worship. We don't know where exactly it is. We are now here at the helipad area, Maram Center. It is good to go out with boys like this. We have finally found the place. I'm sweating. So here we are. Rongchan. Hi. Hi, yo, hi. Yo. Yo. Yo, Heavenly Father is there. Good. Let's go in. Mirin ning hao ka hang lo jai ka. Akhama, thāda, chānsāda akhama hi program leira jose. I aja ngayā hi asā maringphāmana da, thāda marakhaliva shokda khaleina ithumwuili lei. Ina, ma, phasā maringphāla pamda khalei chitharan nana program chi miss out masāngaimada, attend sāngailāka chitharan, nana Vareli ngakaolu kha seihā kasā chitharan, khisāda da mangahānkāmira khala. Khanang kazālaga leida khalei phasā chili chi, nana seihā sālaga ngakaolu kha pi khamang phālaga masamphang kharar atam chitharan athumli makaphā ningnei kahai chitharanliva, thāda drug dealing business yang rāhaowa jila. Athumna drug chi deal sāphok kahai einava income mathāna haokida athum, thāda mirinli chi, china drug business kasāwui ringkaphā machap yanghaokida athumwui mirin chi china malimmihaowa jina. Iva thāda hāngngai. So, remember, I can't remember, first semester pol science. Yo, mi kasāngai da nganji lam chong mo ne. Kishina angan chong mo ne. Ata na, ata na kai khong ne. Yo, hala mo ne, history seventh semester ko ne. Iwui amingna Lagreiphi Awungshi, laga i Maichon ni, yaruirui, physics fifth semester student ne. Iwui amingna Themchuichao na, i Phungtharawui ne, laga 12 science student. Iwui amingna Nipsorjao na, Phungtharawui ne, English third semester. Iwui amingna Riri na, Econ third semester. Iwui amingna Weiwang Keishing hoi, i Kongangai ne, laga arui hi 12 li zatdalei, arts. Iwui amingna Woichi, laga i Ngangaiwui ne, i class 12 arts. Iwui amingna Woshon, laga i class 12 arts. Sila miya, I know. Iwui amingna Woichi, laga i English first semester. Iwui amingna Wilfred Zingyo, ina Halowui ne, ina social third semester li. Ili Ringchui hoi, i Chingjaroi Kanshakhunwui ne, yaruihon political science first year tamne. Ili Yaron Chan hoi, i Chingjaroi Khulengwui ne, first semester. Oh, history. Chu, chu. Iwui amingna Yaruisu, i Phungchomwui ne, kala i pol science third semester. Tangkhulnao worship sāda lei chi yanglu chi. Ara kavaida chāmang kapamda lei chi. Katharbing tarākha lei zangda leiya, chieina introduce sāngaroklaga. Akha, akha eina akha theingarokmilaga, zatda lumlaolai eina pamda lei chi. Hi. Ishiwui alumni bingla yangserda lei ko iwui channel hi chieina. Yarthang longli khyang phungngai to. Ex-president longli. Chi, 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 katonga, katonga, maringphālei worship. Oh, chi lak kala chi. Nali maringphā. Really khangnai pavu, ishi TKLM wui avu sālaga pamda leina ne. Oh, ungao rāra. Ya, ungao re. Ungao mi. Hello, good evening, everyone. We are back in our hostel. Room li ungkahaina aruiva yang. Worship ringphālāk eina vāzangkhuihaira. We enjoyed the worship. We had a great time together with the students and, yeah, with everyone there. Chieina ara ithum hanunghaira, ngasāmkhui khavai unghaira, kha maram Tangkhulnaobingli, hili pamda khalei, maramli leida khaleiya nathumbingli message mikhangai akha, nathumla rākhara atamliva rāngarumshonlu, lumlaolāk eina chithāda worship ungsanlāk eina sāda lei chang, every Friday li sāda lei. Chieina nathumla rāngarumkhavai sālu. Group li atam atamli apam, kala worship wui atamla update sāmichingda lei, nathumla theishonda leira. Chieina ngachang machathaila, senior bing, junior bing nathum tongla rāngarumlu da video hiwui through eina nathumlila request sāngaida lei. Ithum manglārinwui apunglila hithāda lumlāk eina okthuingarumsei da chi hāngkhangaina. Thank you, everyone. I would like to show my appreciation and acknowledgement to all of you for watching the video and for sharing your love. So thank you, everyone, so much. Ajava hili tanghaosei. Good night, everyone. God God bless you all. Bye bye.